I miss you. Ah, miss you too. Ile jollof rice gan wẹ. Really? Ile sweet jollof rice. No wahala. I'm happy. Egbe wa tọn. Ne wa worry, ne wa worry. Ẹdẹ ọ wa gbe, ọ wa lẹga. Orhiọn wa ni mẹ. Vbene uwẹ ya tọn na, ọ vbe nọ yi ẹ? Avbe okhuo ya ne uwa re ni, ya yọ, a wa stop ẹre. Ne ọ ya rhie evbare, eh? We want to know it, give my test. You understand? But at least I will test the name here, and we know what we treat. I don't want to go and have no one. You understand? No need the, we are waiting test. The test in here. Ah, general test now. General test, as in body test. So that you make an eye with the typhoid, no, in your time. The malaria will be no, they will know what to treat. Eh? Ẹhẹn, and you know what I have now? When the banner? Yeah. You don't mean me shop now. Me, what they do was say, man, who with the test? Maybe I prescribe you. Then we are, we maybe come here and shop. Yeah. So we are here now. Oh. Babe. Yeah, yeah. So, how's the night? Fine, Larry. Yeah, yeah. So, you know, remind my war. Ewege. Ẹ na ọ lọ wẹ na lia. Ọma. Tea and bread. Egg sauce. Okay. Just give me 10 minutes. Ọma. Eh? Yeah. Why? Who here today? Yeah. All your quack on wall. Aye. Come. Yeah. All right, baby. Thank you, my love. Uwa. But how is that possible? Eh? Ne uwẹ na vbe deba sẹ, no matter what wẹ ya gbe. Vbe kọ ila rre. Abi second Mary wẹ vbe khin ne ma lele okpia, ọ sẹ owa hanmwa. Ah, mẹ vbe gbọna dẹ o. Ah. Oh, you need to say something. Ẹ na ju ya tọlọ muri. How come? Okay, second Mary. Wa hanmwa, ma nọ mu nuẹ. Ọ tama mwẹ wẹ, I khama wẹ vbene ọ ya sẹ ovbi mwẹ. Ọ mwẹ ẹbọ ọkpa ni na gbe, ọ mwẹ ẹbọ ọkpa. So, emwi eso na ye egbe ka egbe. Nene boy nẹ, ma rẹn. Ma ma vbe exchange number. Ghe emwi ya ye egbe ka egbe ni, ne I da dọghe ya khian ọghẹ. Ọna ye o. Ha. Ijo. Ọna vbe nọ ye. Na vbe gu mistake. Ije. Ẹ o fẹko. Wa hin khian hẹ na. Uwẹ a ghi khian ẹre na, ọna i yẹn na na. Ọna i yẹn na, ọ na họ. Ọ ghi khian ẹre. Shame is too much. Eni wa gba sẹ na, I ma ọmwa ne ọ mu ẹko mẹ. Better o. Ugbẹ na, ọ, ya kua nọ. Ọ, emwi ne ọ na share na, ẹ ghi a ta mu wẹ. Adamẹ o. Hi, Esther. Hey, Ide o. Koista. Eh, my dear, what year now? Oh, yes, Koista. Adamẹ. Okay. Okay, bag. Eh, yes. Okay. Koista. What's it? Ọrọwa, ọrọwa. Vbe ma ka bọ de yọ vberriọ. Eh, ya tama ẹvbo ke otọ. Uya dọ. Eh, ẹo, vbene uwẹ wa tae na, uwẹ ma la yi. Iwọ ma la yi. Iye mwẹ. Iwọ ma dee for where ọ dee a? Egbe mọ zi mẹ, mẹ yan khian ma gbe mẹ right now. Ẹ, okhuo ni ne I ya rọnmwẹ. A miẹn rhọkpa, rhọkpa ẹro ni giẹgiẹ nọ si ni. Wẹ, emwi ya ne ọ fian ne uwa, ọ rejection ya nọ, ọ ma dee, ọ ma sunu dẹ. Ọghọ mwẹ gu vbe lughe. Ah. Wẹ gu vbe lughe, mọ sare a. Mọ ọkpa, I mu ẹko, I ma erha ọmọ ni mu. Ne I vbe ya kpa nọ nian, ọ ma dee, mọ sare. Ẹmwẹ ọkpa rọ mọ vbe ne a tama wẹ. Rhunmwuda, ne I wa ya rẹn okhuo ni nọ. I ma miẹn rhọkpa ọvbokhan mu egbe ke si na gẹdẹ wẹ ọ ma la hin. I mẹ de mwẹ tama wẹ, ọmọ na. Ọmọ Osanobua gie agbọn nọ. Ubi ata na. Ubi ata na. You never can tell. Ibi bastard. Eat. Yeah, yeah, mi a gha ọtẹn wẹ ne kherhe, wia te gbọna. Wia te gbọna ba mẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ọhọ mi wẹ, ẹ rọ permission pa. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, because ọsọ mwẹ gie gimi da school da wẹ ba. Ọ mwẹ nọ share na, I mẹ hia te take care na. Emwi rhọkpa sunu, ya wa rrie direct. Direct wa rrie. Rrie direct. Direct. Heu. Iwinna wa rrie ukpa, sẹtin o. Ha. Wẹ ko. Ọmọ ne Osa gie agbọn na khin na. Ọ nọ sẹ ne ọmọ na winna vbe egbe wẹ. I'm telling you. Eh? Ẹ o, e direct ne uwẹ rrie, ne uwẹ mẹ ghe direct ọkọ dẹ mọ wa. Uwẹ inu ẹvbo ne direct ni gie ẹrinmwi. Or rather, emwi eso rọ yan iwẹ nẹ, ọ sẹ ne iran sẹ tota ne iran de yan ẹrinmwi ọmọ biẹ. Uwẹ inu ẹvbo a? Ne ọ ba ayọn ni ya. Avbe ibiẹka ya ni wa wẹ ni 13, 14, 15. Iran ma wu. Da ọni wa rrie, since u ma rrie. Sẹtin o. Ha, obi bastard fi ore. Mẹ ra. Ehe, mẹ ra. Mama, Mama Izogie, Izogie na. La ite na, ni vbe short na, at least, di vbe rre wana customers na vbe rre. La Izogie na, hian. Mama, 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 mama. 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 Sir Wealth. How far? Sir Wealth Okokhia. Ọ ya wẹ, okhian mwẹ okhian ne ma. Urẹsẹ. Nene mi, wan rre jẹ ne ma. Eh? Ọ wẹ lare na, isha. Fuẹko. Lare. Ah, ah, erha gha ru mune mune gha na mu ẹjọ wẹ a. Lare. Sir Wealth gẹ. Bẹghe. Wẹ gua miẹn mwẹ nẹ. Emwa ni ne u dunmwu vbe ẹghẹ ni, ọ sunu nẹ. Eh? Sawet. Ma make me understand. Sawet, iyan ne uwẹ kọ ni ọzọ nẹ. Iyan ne u kọ ọzọ nẹ. Iwinna ne u winna ye otọ. Ẹhẹn na o. Understand. Uwa mu CCTV camera yi. Ọlise, wẹ ma họn ẹ. Yeah, yeah, họn ẹ. Wẹ guan. Ọ gbeghe miẹn mwẹ ọlẹ khian. Guan na. Brother, la owa, mẹ do a je. Ọ ma sọn ọkpa, I ke ni nọ gbe lap dance in club. Do khian rhie 100K na. Wa ye je rria. You the girl? Yẹn wa nọ zẹ. Yẹn wa nọ. Akpọ wọn sa wọ sẹ ti reflect me back. Where have you been? Ọ̀rẹ́ ma, gẹ, iyan ni nu kọ vbe ẹghẹ ni. She's pregnant for you. If this is a joke, or you wan prank me, it will happen. I don't like it. There are some things I take as joke. Ọghe kọlọ rọ ma jẹ wa ya gbọdọ. Thank God wẹ ọ vbe reflect wẹ ni. Sẹ ti mu picture ẹke nọ khin. Akpọ sa yọ. All this while, te ima gualọ wẹ. Ọ wẹ rhie hẹ ya mu efuẹ rhie hẹ, ọ vbe nọ ekhọe rhie nẹ, one of these days, na ma miẹn ra. Here you are. Ọ wẹ na lẹ. Okay. Sawet, congratulations, sir. Congratulations, sir. Ah, mama. Congratulations, my brother. Congratulations. Come on there, come on. Hey, iye o. Ah, u bẹghe emwi ne I gha tama wẹ. U bẹghe emwi ne I gha tama wẹ. Hell, wa wẹ sẹ. Ọna ghe ẹghẹ na ta wẹ, iran ya mu ẹre, how can I give birth to a pastor? Ẹ na ghi oghere. Wẹ ra nẹ na, just wẹ ra nẹ. Sawet. A man is a multi-millionaire. To be a time, I will be billionaire. A man ni. What was this, Sawet? It is all. Enu esi yahoo. Yahoo boys, gbọmọ yahoo boys nọ do a ni sa o. Ẹ o, ẹ na mu ẹ. Ẹ na mu yahoo ẹ. Iye mẹ o. Kevbe ne I wa generalize na. O wa iye na bu yere. Iye ri bi gratuity o re pe yahoo ye wa right na. Yeah. My sister, you are on the right track. Erriọ wo obọ, igho akhara kua Sawet. A erriọ obọ yọ. Ọ suppose ne uwẹ a ma ne Sawet na, eh? Wẹ wa ghọghọ khian. Ijo, wẹ wa ghọghọ khian. Ah, ẹ o, Osanobua wẹ. Osanobua wẹ ni. Ẹ wa vbe kun ya fi eghe ne a wa sasọn, rhunmwuda erriọ owa na vbe odẹ. Ene ya fo. Wa gualọ agbẹrẹ na mwẹ ẹvbo nọ. Ẹ na mwẹ wa gualọ. A ye do a. Ẹ wa mwẹ wa kẹka. As in, the real jackpot we hit. Ah, ọga hin. Ijuẹ ọgẹlẹ okpogho ọhun se. Ha. Gọye ni khama wẹ. A tu vbe ẹmwẹ ne uwa ta sẹ, ọ wa le. Emwa ọ la. Isẹ o. E career mẹ vbe wẹ. A scholarship. I ya rrie dancing school academy mẹ vbe ebo. Ọ wa gbe ore yọ. Ẹ o, ọ vbe ti iran ma. Or I miẹn a millionaire abi a billionaire. No now, it's not done. E career mẹ. Ọ career nọ career yi. Yeah, April na. Ẹhẹn. By September, a book ticket mẹ je, I fly. I do hama. Vbe I wẹ? Okay. I wa sẹ ne ọ wa gbe ore. Ẹ o, dọni nọ. Sawet, ọmọ wẹ ye wẹ. I kue o. N ta ma de ne career na ja sa sun, ya fi ogho ni sa, fi ogho ni sa, u vbiẹ a sun, ẹmí asọn kpa ne ya vbiẹ owa. Right now, Osanobua vbe UK ya dọlọ asọn nẹ. Emwi ya ma nẹ. A rre na ru la wa la, ẹ tete tọ ni re. E career ni na mi scholarship ba. Mo fua ye wẹ nẹ, I wẹ nọ ẹ wẹ. Uwẹ ni ke build career ni. I miẹn ọnrẹn o. Mama. My career sister. Sawet ne erha mwẹ. Ọbokhian. Ọbokhian. Eba tota. Iye o. How are you? Wala yẹsẹ. Iwo wa. Wa kpa. Wa kpa ma je. Inu wẹ vbe na, just take your time. I have all the time. Dọmọ sa. Hey. Ọkpa ne uwẹ kere wa ni sa, wetin we that now? Let me just say, emwi ya fẹ wa ta sin. I've heard it all. One thing you need to wey, because of my baby, no yeko, and me scholarship, dancing, whatever. Dancing academy. Fine, dancing academy. But, my dear, emwi ọkpa ni ọ ni rinmwian wẹ la o. Mu ọmọ na, deliver ẹre. Give me 1 year. La o. Anywhere in the world, wa deliver ọmọ na, anywhere in the world, ne u na ye school ni, dọrọ mẹ ne u ye, I'll pay for it. Mr. Man, we are talking about my career here. E career mwẹ ne I ya gu ọmwa ku. Ẹ wẹ rhunmwuda iran mwa, do ya gbe iran mwa nuẹn do ya gbe career mwẹ. It's not done now. It's not possible. E career mwẹ sẹtin gbe ẹre vberriọ. Moreover, September iran fly ye Dancing Academy. Ha, I can't do that o. My dear, iran wẹ a i gbe te iran vbene do tae. Please, I know your dancing academy ọre wẹ mind. Vbene ọre wẹ mind, evbi ovbi mwẹ ne ọ wẹ ko na. Vbe ọ mwẹ mind. It's very important. Ọ sẹtin yọ wẹ ne I ya ho mwẹ. It's not possible. Kini ovbi uwẹ dey very important to you? Eni career mwẹ dey very important to me. Fine. So, iran ẹko. Mudia, ọmọ okhuo wa na, wa vbe a rẹn girlfriend boy, u mwẹ emọ. So, u hin gu de iran mwa nuẹn, u ya gbe career mwẹ. Let me be sincere with you. Fine. Emọ okhuo wa. Sẹtin. I wa mwẹ okhuo wa. I have been married for 3 good years. Vbene ima he ruẹ guan na, ọmọ na wo okpia vbe yi iwinna, ọ vbe rre owa, a vbe miẹn ọmọ na, ọ vbe daddy dede, daddy welcome. Iyẹn. Now, wẹ ghi expect mẹ wẹ opportunity do rre ne imẹ ya miẹn uwẹ, then ọmọ do la ọ, u do khama mwẹ, ne imẹ do khama uwẹ wẹ, or ne imẹ do kue ne uwẹ ya mu ọmọ na. No, now. That is, emwi ne uwẹ yo ne uwẹ ru na is that uwẹ hẹn do yo ghi mẹ ya pay for the 3 years lost. Ne uwa vbe ọvbokhan ya rrọọ, ọ ma miẹn ọmọ biẹ or something like that. Ne I do khian baby mama, ne I do biẹ mu nuẹn, I biẹ mu ne uwa. Don't say that. Stop. Is that it? Stop. I wa sẹ career mwẹ, honey, sunu now. Wẹ sẹtin yo wẹ rhie mẹ wa. I'm taking it off. I sẹtin la owo. Ọ gbe career mwẹ la. Can I assure you something? Maybe u wa miẹn mwẹ, ọ vbene ima ya miẹn egbe, you don't really know me. I okpia ne ọ te mwẹ ne sẹtin wẹ. Yes, I okpia ne ọ te mwẹ ne sẹtin wẹ. Eni ne u wọn iran tie mwẹ sa wẹ o. Ya khama ruẹ wẹ erriọ ye, erriọ ye, la owo. So, ọmọ na mwẹ, after delivering this baby, I swear to God, ma i worry nọ. Eh? Anywhere in the world, ne u fly rre, ne u ma ya ye nene dance academy or dancing school, I will sponsor. Oye, oye na miẹn wẹ, wẹ understand me. E career mwẹ ne I cherish egbe. Ọ wẹ na mu mẹ career ria. I can't leave it. I sẹtin. Oh, no, no, no. I sẹtin, okay. I'm telling you the truth. I can't. Please, please, my dear. Yeah, yeah, come on. Don't try it. Ẹ tẹmẹ, ẹ wẹ gbe tẹmẹ ni. You want to kill my career? Ẹ wẹ gbe tẹmẹ ni. I can't continue with my career if I do this. Darling, what's your name here? Just wa do me. Fine. As in, you know why I ya wa yeah, but no, I'll sort it out, okay? Ọmọ lovbiẹ na, deghẹ ọ na kue mẹ guan kan. Hey, yeah, I will be fine. Ẹ mọ khama. Ẹ o, ye mu lovbiẹ la o. Sleep, please. Come on, please. Lovbiẹ. Okay. Oh. Good night. I love you. La wẹ ma fi eku. Baby, where you at? You are busy, you are busy. Sorry, sorry. You there? You there, then you there. Mọdọ, mọdọ. Mọdọ, usun mẹ, usun mẹ. Stash me manga. Oh, usun mẹ, mọdọ. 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 Mi ba mi ready. Mi be go run am ready. Yeah, yeah. Are you sure you will be okay? Yeah, they're okay. Okay, you know me, cool. Are you sure you'll be fine? Yeah, are you sure you'll be okay? Be okay. Mọdọ na, mẹ do bi mọdọ. Irọkpa irọ mẹ ko la wowo. Mẹ do bi mi ya fo la o. Mọdọ. After 9. Don't be observe anything you keep am. Please, I want to be sure. Fine. Come. Bọghe, bọghe, gbesha. Eh? No, guys, no. Tonight. Hello, baby. Hello, darling. Ẹdẹ mu dẹ mẹ yere. Ẹ o, no, I've been busy. Iwẹ na wa fun otọ. Ẹdẹ wa mu fo, u ye rre office. I know, I know, I know, but imẹ wa pack now. Very soon you see me at home, okay? La wo zẹgẹ ne a dee. Evba ni lele wẹ code nẹ. I'll be ready soon, okay? Ma like egbe ra na. Bye. Okay, bye. Lẹ mudia khẹ wẹ, ẹghẹ gberra 30 minutes. Are you sure you'll be fine? That's why you see me, honey. And I'll make sure I call you when I get home. No problem. problem. All right, darling. All right. Take care of yourself, okay? Okay. All right, dear. Hello, Rose. Ma khama vbe ban wẹ ọdafẹn mwẹ kpa ye office rre na. He's not in the office. Ọ ka kpa khẹ wẹ. It's okay, ọma. Wẹ sẹ. Ugbẹs. Sotọ I mu emwi lẹ nẹ. Ma miẹn, u mẹ rre. Ghẹ ọgo. Wa miẹn traffic. Traffic. Yes, now. No. Hey. Ọlá la mi o. So what's up? Before I forget, Nedigo, you need me doctor now. Okay, you must know. Maybe I will just, okay, I will put some money into your account. I will transfer. We transfer nọ khuarre o, nọ vbe last. I'm not gonna last. I'm gonna just send you money. Eh, last. I know what to do, okay? Okay, baby. Mwah. Mwah. It's okay. Ah, yeah. I'll miss you. Yeah, we are. I miss you, man. Ah, yeah, bye. All right, take care of yourself. I know, I will. Bye-bye. Bye. Love you. Love you too. Bye. Wa vbe ru wẹ na, eh? Vbe ya khian wẹ, u lori egbe, eh? A lori egbe vberriọ, ọ ye egbe ya guọghọ ọmwa. Mẹ wẹ, mẹ wọ mẹ o, dekẹe ne ọ ghi vbọ na. Ọ vbe kun mẹ. Ọ ye na miẹn wẹ kun na hin ọghe mwẹ. Erriọ ye, erriọ ye. A ni khian la owa. A ni khian la owa. Ẹhẹn, Akpọnmwẹ wu rre nẹ. Ghẹ, I wa ghẹ ya sẹ store nẹ, sẹ iran ke store, rhunmwuda wẹ ma ke store. Lare, do a wẹ egbe ya khia yẹn. Na iwinna ne u winna, ne u do winna fo, rhunmwuda mẹ i sẹtin. I wa ghẹ ya kie store nẹ, sẹ mẹ kie. Rhunmwuda uwa na ye rre owa. Wẹ ne ọ kẹ ọ mẹ vbe ya. Baby. Okay, Ikpa. All right. Ẹhẹn, I will see you later. Okay, let's see. Hey, hey. Dekele ke ba. Okay, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ya, vbe wẹ ban, obọ ẹ ma shock wẹ, obi mwẹ gu shock wẹ. Abi edia nọ? Wẹ kia wẹ wan. Wẹ gu shock, ayi, ọ gha obọ. Wẹ activate me now. Really? Daddy, daddy no. Ah. Ẹghẹ na ma sẹ. Wẹ activate me now. Ẹghẹ na ma sẹ. Wẹ activate me now. Activate me. Ẹghẹ na ma sẹ. Activate me. Hello, darling. Wẹ a ye? But ẹdẹ mu gbe nẹ nian. La wẹ ne a die owa. Ah, ẹ gha wa gha mu orhiọn. Ọ ma na. La sẹ mwẹ a re. Love you too. Okay. Darling. For this. See, eh? Oh my gosh. No, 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 continue. Where are you? Ẹ ma vbe ru sobọ. I was enjoying what you were doing. I was scared. Yes. Oh yeah. So, yeah, baby. What? Stressful, but I'm fine. Seeing you, I'm okay. Ọmọ na wa ẹko khẹ. Ẹdẹ ne wa tuorre that day, ẹ wa pack na wa na gua na. Ẹ wa wẹ ka stay. Wẹ ma rẹn ta. Ah, na ta hia ka lele do, ọ ye gbe ya wẹ igho, iran wẹ a sẹ igho ne ọ ye ti pack la wa another ball. Wa ni mẹ ye na mẹ rent mẹ ye. But I'm waiting for this baby. See now this baby drops. Thank you, God. Jesus. Babe, what are you doing here? Ah!